Alors, السلام عليكم les amis, bienvenue عند خوكم تيريغو. كي راكم خوتي وخواتاتي؟ مبروك عواشركم، صحة رمضانكم. Alors, aujourd'hui راني جيتكم بواحد الوصفة. C'est les escalopes de poulet farcies avec une sauce aux petits légumes. On va accompagner ça de pâtes. Donc là, j'ai deux courgettes que j'ai coupées comme ça, regardez. Un bol de champignons. Là, un bol de petits pois que j'ai fait blanchir. Regardez, une dizaine de tomates cerises. La moitié d'un oignon. Là, j'ai 400 grammes de, 300 grammes, pardon, de viande hachée avec du fromage râpé. J'ai mis de l'ail, du persil, un jaune d'œuf et du fromage râpé et j'ai mélangé. Alors là, on a bien sûr du persil haché, du sel, un bouquet garni, du curry, du thym, une grosse cuillère à soupe de moutarde, 20 grammes de beurre et 3 gousses d'ail. Voilà. Bien entendu, de l'huile et mes escalopes. Les escalopes, vous faites selon la quantité de personnes que vous avez. Ensuite, j'ai regardez, des fromages à hamburger. Tout le monde connaît ça. Voilà, des fromages à croque-monsieur, pardon, ou à hamburger. Voilà. Donc maintenant, اليوم غادي نديرو اسكالوب تاع الدجاج محشي باللحم الكفته والجبن، وغادي في هذا الوصفه نديرو une صلصه ب la crème fraîche فيها القرعه، voilà. Courgette. La courgette, voilà. زوج courgettes قطعتهم هكاك، champignons, un pot de champignons، كميه تاع جلبان راني غليتها في الماء. هنا هذه درسات بصل وثوم ومعدنوس طحنتهم، نص حبه بصل، شويه معدنوس، زعتر وكليل ورند، وثلاث تومات. تومات، voilà، شويه طوماطيس cerises اذا كانت واجده، sinon تقدروا ديروا طوماطيس حب ديك الحبه الكبيره وتقطعوها، voilà. الخردل، une grosse cuillère de moutarde، مغرف كبيره، و20 غرام تاع دهان حوالي، وزيتون، voilà، بدون علفه، voilà, des olives sans dénoyauter, voilà. وهذا الفرماج هكاك اللي راهم يديروه في les hamburgers, voilà. Alors بسم الله على بركه الله، غادي دروك نديرو نعمرو les escalopes تاع الدجاج تاوعنا. تقدروا ديروها ني ب les escalopes تاع كي سميوه تاع ال dinde, voilà، كل واحد. Voilà, ensuite, voilà، ناخذ طرف من الفرماج. Voilà, et بسم الله. Voilà. Voilà, شوفوا بالفيلم كي درت له. Voilà, par contre زيروا مليح هنا parce que من بعد غادي نغلوهم في الماء باه الماء ما يدخلش. Voilà, alors غادي نوري لكم، نعاودو نديرو واحده اخرى. Voilà, نحطوهم هنا. غادي voilà عاودو تجبدو الفيلم تاعكم. Voilà, voilà، هذه صغيرة. انا ما ملحتهمش parce que الحشوه déjà تاعنا. مالحه والجبن مالح, donc ما بغيتش نزيدهم الملح. Donc maintenant De toute façon, tu vas les faire revenir. وغادي après غادي نطيبوهم في. Voilà, alors voilà. عاود, voilà, بسم الله على بركة الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Voilà, غير لا كملتو الكميه على الحساب اللي تاع les escalopes اللي عندكم. الا بغيتو ديروا 10 ديروا 10، الا بغيتو ديروا 5 5. Voilà, قعدوا تعمروا فيهم غير لا كملتو les escalopes تاعكم. Alors voilà, ça y est, maintenant j'ai fait tous mes petits escalopes que j'ai farcis là. Maintenant, voilà ce qu'on va faire. Je vais prendre mon couscous, regardez, ma passoire et les disposer. Voilà. Et je les mets sur de l'eau bouillante et je couvre. Pendant ce temps, je vais préparer ma poêle. Il y a déjà de l'huile. Ouais, encore un petit peu. Voilà. Je vais mettre de l'huile. À chauffer. Une noisette de beurre et j'en garde une autre. Alors, on attend que notre huile elle chauffe bien. Alors voilà, mon huile, là, elle a chauffé. Ma noisette de beurre, elle a fondu. Allez, bismillah. Alors, je mets mes oignons, mes courgettes, voilà, j'attends 2 petites secondes. Et je mets ma cuillère d'ail, d'oignon et de persil haché. Voilà, une bonne cuillère à soupe. Ça, c'est de l'ail, de l'oignon et du persil que j'ai haché dans mon robot. Voilà, on laisse revenir gentiment. Entre temps, on va commencer à assaisonner. Donc, je mets mon bouquet garni. Une bonne cuillère à café de sel. Une bonne cuillère à café de poivre. Mon curry, voilà. Une bonne cuillère à café. Et du thym, une bonne cuillère à café. Voilà. Alors هنا راني قليت البصل الكابويا، درت معاهم شويه توم وشويه بصل وشويه معدنوس مطحونين، الملح، الحرور، الكوري. Voilà والزعتره. Voilà نخلي الكابويا تاعي والبصل يدخلهم الطياب. Entre temps نعر هادوك les, voilà, ils sont en train de cuire. Alors voilà, دروك نرمي الشامبينيون تاعي. درت لك شويه ماء au moins les sucs تاع يطلعوا. كابويا بالخف طيب parce que ما فيهاش الروح. Voilà, j'ai mis mes champignons, ils vont lâcher un peu d'eau, ça va dégager un petit peu les sucs. Voilà. Et maintenant, je peux envoyer mes petits pois. Voilà. Alors ensuite, voilà. Et donc là, je vais mettre ma grosse cuillère à soupe de moutarde. Voilà, on laisse bien cuire la moutarde. Voilà. راني زدت المغرف تاع الخردل تاع la moutarde. Alors maintenant, mes amis, je vais mettre mes tomates cerises. Voilà. زيتون، كمية تاع زيتون بلا علفة، mes olives dénoyautées. Voilà. Je remélange un petit coup. Et maintenant, regardez, je vais mettre العلبة تاع la crème fraîche. Crème liquide. Crème liquide. Voilà, بسم الله. Voilà. Voilà. Je crois que Dalila راها غير تحسب في les voilà تاوعك. Eh ouais. Dalila, elle doit compter combien j'ai dit de voilà aujourd'hui. Maintenant, je laisse ma sauce mijoter à petit feu. Et là, je vais voir. ما شاء الله, voilà. Regardez, mes filets de poulet, ils sont cuits. Alors, attendez, je vais prendre une assiette pour les poser dedans. Voilà. Voilà. Alors voilà, j'ai enlevé tout mon film alimentaire. Regardez, ça y est. Mes escalopes, ils sont bien prises. Regardez. Voilà. Maintenant, je vais les passer. Je vais les faire un petit peu dorer. Voilà. Alors, je vais mettre un petit peu d'huile. Regardez. Ma noisette de beurre. Et une gousse d'ail. D'accord? Pour donner un petit peu de goût. Entre-temps, j'ai mis de l'eau à bouillir. Je vais mettre encore un petit peu d'huile. Voilà. Du sel. Et mettre mes pâtes à cuire. J'ai choisi des pâtes gros ressort comme ça, regardez. Voilà. Voilà. On va les laisser bouillir. Après, il y en a qui peuvent. Après, on peut l'accompagner avec du riz, on peut l'accompagner avec des pommes de terre. C'est une question de goût. Donc voilà, maintenant, regardez. Bismillah. Et voilà. Voilà. Je les fais cuire des deux côtés. Voilà qu'ils prennent une belle couleur. Alors, voilà. Ils sont bientôt cuits. Maintenant, ce que je vais faire, je vais prendre un petit peu de la sauce de tout à l'heure, regardez, qu'on a préparée. Tout est cuit. Et je vais napper. Pour comme ça, c'est pas sec. Pour comme ça, mon poulet, il s'imbibe de la sauce. Voilà. Voilà. Je laisse mijoter 5 petites minutes. Le temps que mes pâtes elles cuisent. Et on est bon. Voilà. Voilà. Là, ça mijote bien. Au moins, c'est pour que... Comment ça s'appelle? Là, j'ai mis de la sauce, voilà, sur mes roulés de poulet pour qu'ils prennent bien la sauce. Voilà, on les laisse mijoter 5 minutes pour qu'ils prennent bien le goût de la sauce. Et après, on va dresser. Alors voilà, j'ai goûté mes pâtes. Je vais mettre un petit peu un filet d'huile d'olive. Et on va dresser notre plat. Voilà. Un peu de sel, un peu de poivre. On va saler. Voilà. On va mettre un petit peu de poivre. Et là, nous allons procéder au dressage. Alors, voilà. On va dresser. Et maintenant, ça donne vraiment envie, hein. Je vous le dis. On va mettre un peu de rouge en haut pour la couleur. Voilà. Et on va finir avec une touche de persil. Voilà. نتمنى لكم شهية طيبة تاكلوهم بالصحة. إن شاء الله عجبتكم الوصفة. Voilà. Et voilà. Vraiment, c'est un beau plat. Vous allez beaucoup aimer. Alors, شهية طيبة صحة فطوركم. انا بديت نجوع صايم ما رانيش نضوي راه في خاطري غير نبلونجي هكاك في ال plat, mais bon لا غالب رانا صايمين donc الصبر مفتاح الجنة. Donc je vous fais un gros bisou. Maintenant, comme je vous ai dit, moi j'ai fait des pâtes. Vous pouvez mettre du riz, vous pouvez mettre des pommes de terre. هادشي اختياركم. Voilà, صحة فطوركم وما تنسوناش في دعوتكم. Voilà, ادعوا لنا ربي ان شاء الله تنجحوا في الوصفه وربي يحفظكم ويصحى فطوركم ورمضان مبارك ربي ينجحكم.